Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ mi ji̱ ram pay ben kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi luni nyam mi ca ka̱p piny. Nyam mi ca jɛ ka̱p piny. Jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Mi ji̱ ram jadid cɛ kɛ mɛn cɛ lat, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ bi ruacni diaal tin lat kɛ bikɛ cua liŋ kä mal. Ji̱n bä bi notification bä bi jɛ go̱r ɔ to bi jɛ tuany kɛ bi ruacni kɔn ba no̱o̱ŋ bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛth wanɛ thi̱n. Lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mi ca lat, decni kiɛ polithni rɛy wec kä Lake State ka go̱rɛ wutdä mi ci nyal ka̱p piny, nyam mi tekɛ run 14 kɛn tämɛ ca wun ti cuɔp kɛ rɛw kɛp, wuni ti ca ji̱ kɛn ɣöö ci kɛn la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ la̱t kɛɛl kɛ wut in ci rɔɔdɛ bar. Ɛn wut in ci rɔɔdɛ bar ca jɛ ŋäc i̱ ɛŋa, ci wut ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɣöö cɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ la̱t kɛɛl kɛ nɛy da̱r rɔ ti ca kɛp. Kuäär polithni mɛ rɛwdɛ ni General Maciek Acol cɛ lar ɣöö kɛn naath tin diɛwkɛ ɛn ɣöö cikɛ nyal ka̱p piny ka rɛy thi̱ji̱nä. Kä ciötkiɛn kɛn ti̱ni, ram kɛl cɔali Majur, tëë run 33, kɛ ram cɔali Cut Makur tëë run 35. Ɛn nyam ɛn ca moc kɛ riɛk kiɛ nyam ɛn ca ka̱p piny ɛ wuni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Nyalɛ jɛn wuni jɛn duël gɔ̱rä. Gua̱th ɛn wä duël gɔ̱rä kä rɛy duɔ̱p, kä cu kɛn dhööm ɛ tɔ̱, cu ben kɛn i̱ ti kɔn tin ci dhɔm, kɛn i̱ ti kɔn kɛ piny. Cu dhööm ɛ tɔ̱ cukɛ cu ben, mi nuni ɣöö ci kɛn nyam ci kɛn bi ka̱p piny. Ɛn nɛmɛ tuɔɔkä kä wec mi cɔali Ŋɔ̱p Payam kä Yirol West County. Ɛn nyam ɛmɔ ɛn täämɛ ja duel wal gua̱a̱th ɛn ca jɛ moc kɛ wal thi̱n, wal ti ba jɛ kulɛ ŋɔ̱th kɛ jɛ kiɛ ba jɛ kulɛ puɔ̱ny kulɛ jakä ja gɔaa kɛ ɣöö jɛn ca jɛ ka̱p piny ɛ wun da̱ŋ diɔ̱k. Kä ram kɛl ja wurɛ ɛn tätdini, mi mɔ ŋot ka̱n ni jek na thi̱n go̱rɛdɛ, kä guic jɛn ɣöö ba jɛ jek cɛ kɛ mɛn ca lat. Kɛn polithni rɛy wec ɛmɔ ci kɛn ɛ lar ɣöö ɛn wut ɛmɔ ja thi̱n go̱rkɛ jɛ kɛ ɣöö ba nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱ ba kɛ bi thiec kɛ ŋuɔ̱t, kä ca nɛy rɛw bä ca kɛ thuŋ kɛp, lot na kɛ ɣöö to ba jɛ rialikä kiɛ ba duɔ̱ɔ̱pdan in tuɔɔk kɛn ɛmɔ kɛ jɛ, ba jɛ thiec. Cikɛ mëë cia ŋa̱c ca lar ɣöö tëëkɛ mi ca nöŋ rɛy wec kä South Sudan mi luni ɣöö mi tëëkɛ ram mi wä nyal ka̱p piny kɛ buɔ̱m ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t, ɛ nɛy tin kɔn ti lät kɛ kui̱ mään kiɛ tin diɛɛr kɛ kui̱ mään. Nɛmɛ kɛl mi ca yian piny kä ɣöö ca muktämɛ ca jɛ lɛp kä ɣöö mi ci raan cɔ mi jiäk cɛ la̱t ba yi kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ ba yi kɛp kɛ ŋuɔ̱t in kɔn tin lar ɣöö to ram mi ci mi jiäk la̱t ba jɛ kɛp. Ci nɛy ti ci kɛn ŋuɔ̱t ci kɛn ka̱n rɛy, ci kɛn kɛp kɛ buɔ̱m la duŋdiɛn, ɛn täämɛ ba kɛ nyuɔ̱th ŋuɔ̱t bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba nyal ba jɛ ka̱p piny ɛ riɛk mi di̱i̱t, ci riɛk ɛ tɔt, jɛn ci kɔn liŋä. Gɔaa mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä ɣöö bi ruacni kɔ̱kiɛn te ba lat kä Nuer Online TV bikɛ cua jek kɛ mal, bia te kɛ mal. Bye bye.